Шунан, нисек? Иіс кеткіз Гүлфия. Қайдалар көргенім бар көк. Şey, makineyle yol buldu. Сәлем. Сәлем. Гүлфия мен Данистың шаттай алған оқының ма? Әйе, ниндәй иіс кеткіз яңылықтар екен. Оның хақында мен алып қайным да. Тахир келеме? Ол, әдір келебін әлі бұйрық бере ашлай. Президент. Әрлі ерте, коллегалар. Әрлі ерте. Хаумағын Тахир Альбертович. Аяқ үсті кіңішме? Юқ, һеҙҙе көттөк. Ярай. Офисқа өтейік. Перекур, тамам. Бұл һиңә өлесем. Так, эште сәйседен башлайыммы? Хәйлі ерте хәлмәттәштәр. Һаумыһығын әбейкәй. Тахир, кәңәшмә үткәрергә тәҡдим итәм. Докладсы бынәләр шикелле. Ҡыҙыҡлы тем. Шулаймы? Кем докладсы? Мин күрәһең. Мин Данистың өләсәһе. Әйҙәгеҙ ултырышығыҙ. Вәкилә инәй, ә нишләп һеҙ вәкилә инәй һуң ул? Шулай килеп сыҡты инде. Исемемде алыштырырға тура килде. Мулла шулай ҡушты. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Нимә һөйләйһегеҙ ул? Аңламайбыҙ. Ә мин бөтөнләй аңламайым. Ярай. Әйҙә баштан һөйләйек уларға. Доклад? Эйе, доклад. Тыңлайбыҙ. Ул саҡта мин шул һеҙҙең самай инем. Ауылда, клубта Октябрь байрамына концерт ҡуйырға булдылар. Миңә бөрлөгән бейеүен бейергә ҡуштылар. Өләсәйемдән һаҡал һорап торорға булдым. Ошо һаҡалдымы? Һеҙҙеке мине ул? Бына һиңәме? Нисек?
Авадыңды япһаң, белеринен. Аңлашылды, шымдык. Хаклы тапһам, биюм тагыла матуррак булыр дип уйланым. Шулай килеп саптылар, дәррәү кул саптылар, бик окшаттылар биюмды. Мин сәхнәлә бейгәндә ниндәйдер тавыш, этеш кузгалды. Менің қартай менен Вилордо сен онда. Бүлдермәйбез дип һөйләштек бит. Гафу, бик кызык бит. Бу хулигандарға мин игътибар итмәдем, биюмды дәвам иттем. Шуннан сәхнә артындагы бүлмәгә төштем. Шуннан һәд малайдар менән осраштыгы диге? Осраштык һәм мин инде изге күңел. Буларды яшердем. Безнең авыл малайдары буларды баттыралар. Безнең авыл ерен сәсле. Исеме Марсель? Марсель исемле инде, әйе. Мин уларга бер кемдә лә күрмәдем динем. Һеҙҙең ауылда йәшәй. Бит күрештек уның менән. Уның хәҙер йәне Хаким ерен. Бына бит күпме гомер үткән. Өләсәйемде ерләгәс, шул ук көҙҙө. Был ауылдан күсеп киттек. Атайымдың эше буйынса. Һеҙ Марсель менән дуҫ инегеҙме? Юҡ, былай. Мин оҡшатып йөргәнен һиҙенә Ул иң көслө малай ине. Башлыҡ. 1965 йылда булды был хәл. Олатындар, нимәң, ҡарышаң? Һин нәмә ҡурҡаһың? Юҡ, тик... Килтек тиҙерәк. Рәхмәт ярҙамға. Хушығыҙ. Малайдар, һеҙ ҡайһы ауылдан? Беҙме? Беҙ... Ибрайҙан, Ибрайҙан. Ниндәй Ибрайҙан? Нәсе? Һаҡал? Һаҡал! Өләсәйемдең һаҡалын урлағандар, бурҙар, тотоғоҙ! Нимә, егеттәр, тапманығыҙмы әллә? Юҡ шул. Ярар, табырбыҙ. Урлағандар! Өләсәйемдең һаҡалын тотоғоҙ, бурҙар! Марсель! Марсель! Минең һаҡалымды урлағандар! Йүнһеҙҙәр. Кәрттәрен бирер мин уларҙың. Һинең өсөн мин... Тиҙерәк бул! Егеттәр! Марсель! Ҡурҡма, табырҙар әле. Марсель Артурдан ҡартытайын тота алмай. Ҡалғанын беләбеҙ. Ҡартай урланған һаҡал тураһында белмәгән дә. Белгәс, кире ҡайтарып бирәм тип уйлаған. Ышанам. Аҙаҡ ни булды һуң? Нишләп исемегеҙҙе үҙгәрттегеҙ? Аҙаҡ минең өсөн ҡотосҡос хәл булды. Өләсәйем үлеп китте. Уның үлемендә мин үҙемде ғәйепләнем. Ҡомартҡы һаҡалын юғалтыуҙы кисерә алманы тип уйланым. Ашауҙан да, йоҡонан да ҡалдым. Врачтар ата-әсәйемә ҡыҙығыҙ ауырмай тигән. Минең хәл көндән-көн насырая барды. Шунан аптырап, мулла саҡырттылар. Аҡ сәсле, көләс ерле шундай бабай доғалар уҡыны, башындан һыйпаны. Унан ҡыҙығыҙға күҙ тигән, исемен алыштырырға кәрәк тигән. Шунан һеҙ күсенеп киттегеҙме? 1 йыл элек атайымдың эше буйынса күсенеп китергә тейеш инек. Өләсәйем ауырғас, күсенә алманыҡ. Һин ғәйепле түгел булып сығаһың бит. Өләсәйең электән ауырған бит. Күптәнән ауырған булған. Бала тиеп, миңә барында һөйләп бөтөрмәгәндәр. Вәкил әйнәй, һеҙ Фәхретдин бабай менән осрашҡығыҙ килмәйме? Минең ҡартай менән. Юҡ тиһәгеҙ ҙә аңларбыҙ.
Күпме вакыт үткән. Ай. Илаһы иланган. Кайгырылган. Ә нишләп мин каршылашып торайым әле? Артур, тавышына сәле. Нәркәс? Телевизор карай торган вакыт менә. Тукта әле, Гөлфия, Артур тавышына сәле тием. Фирма, носившая броское имя Париж, занималась мошенничеством. В колл-центре фейкового модельного агентства сотрудники Парижа занимались рассылкой. Ого, Нәркәс, бұл бит һинең теге ней? Модалы фирма түгел. Юк, минеке түгел. Бала итеп тә, аксаһы була икән. От пострадавших, перечисливших свои деньги в это мнимое модельное агентство. Суммы взносов порой достигали до 500 000 рублей. Һинән 100 мең генә һопырткандар әле, В Нәркәс. настоящее время в офисе фирмы Париж идет обыск. Арестованы как рядовые сотрудники, так и руководители преступного бизнеса. Ой, юк, кәрәкмәй. Шулай итеп, бер түгел, ике яхшы яңалык бар. Минең тәкъдим бергәләшеп карта янына барырга. Туктагыз хезмәттәштәр. Эш, бизнес. Һез бит әле яңа эксклюзив товар турында һөйләйнегез бит. Эшләргә өлгерерһегез әле. Сәеңдә эсеп бетер. Бәпесем. Ярай, киттек. Сәеңдә сивит бәпесем. Ей, туктагыз. Һез нимәле барырга инагыз? Мин хәзер машина сакыртам. Русик, меня ушында көтеп тор. Картай, һин тукталанма түркә. Кайда картай? Кайтып китте. Иртән бутка ашанга тайды. Уны сыгардылармы? Кем сыгарды? Ял бит. Выписка юк бүген. Сыртта китте. Султанов, уколга. Кайда Султан? Артур, шылтырата һәм картата яңа. Хәзер. Кайда бу? Кызым, яхшырак карарга кирәк инде. Иртән бутканың машаны. Сыртта китте, мин куям. Картайдың телефоны һүнек. Әсәйдә түгел тине. Кайтып етмәгәндер бәлки. Вакыт байтак үткән. Төш етеп килә. Теге адам бабайыгыз иртәнге аштан һуң сыгып китте тине. Бұл вакыт эчендә 5 тапкыр тегеләй булай килеп өлгерергә була. Кайда китте икән һула? Беләм шикелле.
Хәзер күрерһең. Әгәр яңылышһаң, картаһын яҡшы белә бит ул. Таһир, тачкаң шәп, күңелле елдереп йөрөп. Электричкала һелкенеп барыу эше түгел инде. Машина ут! Гел! Үҙем рөлгә ултыра алмайым. Мин бында булганым бар кеүек. Мин дә. Һуң беҙ бит минең йәшлегем үткән яҡтарға яҡынлайбыҙ. Ана тора, ана! Тап шулай, Артур. Һинең ҡартатайың түгелме ул? Эйе шул. Рустик, туҡтат! Фәхреддин менән Вилор һуғышҡан урын ошолар әле, әбет. Мин әле шулай тиеүде. Халыҡ, әллә нимә булған ҡартайға? Аңлай алмайым. Бергәләшеп барайыҡтыр бәлки. Әйҙәгеҙ бергә. Башта үҙем барып һөйләшеп ҡарайым әле. Өләс. Улым ярҙам ит әле. Һеҙ бында көтөп ултырығыҙ. Ярайһың, вәкиләнәй. Нишләп ултыраһың, Фәхретдин? Һеҙ кем? Ҡартайғанда тыртайған. Ейәнеңде ҡурҡытып. Ни ҡылып йөрөйһөң? Хулиган инде. Әнеңә шунда уҡ хулиган. Мин һеҙҙең больницанан ҡасып киткәнмен икән ул хулиганлыҡҡа керәмни. Ялҡытты. Һағындым. Тимәк, күрше ауыл ҡыҙҙар артынан ошо юл буйлап йөрҙөгөҙ инде. Унда һеҙҙең ни эшегеҙ бар? Беҙ малайҙар өйҙә ултырып булмай бит. Фәхретдин, ниңә урлашырға кәрәк ине? Мин больницала һеҙҙең бер нәмәгеҙгә лә теймәнем. Үҙемдең әйберҙәремде лә палатала ҡалдырып киттем. Ҡартайып бөткәнһең, ғәйебеңде танырға йыйынмайһың. Һиңә минән нимә кәрәк? Бар әле юлыңда бул, әбей. Ниндәй әбей булайым тимен һиңә? Бабай. Финур. Хәбәрҙе яралар ғына. Бер нәмә лә ишетелмәй. Таһир, тәҙрәне асайыҡмы әллә? Олар һөйләшкәнде тыңларға ярамай. Без саҡ ҡына Таһир эш өсөн бит. Ок. Рустик!
Әйдә бында. Һеҙҙе тапманыҡ, әммә... Марсель һеҙгә тапшырырға ҡушты. Фәхриддин бабай тапшырһын. Бибинур, һин мин ола барманды ғафу ит, ерем. Бына байтақ өмір өтті. Һиндә булырға тиеш құмартқаны мин һиңә бүген саҡ ҡайтара алам. Ғафу ит. Фәхретдин, әйттем бит. Асыуым да, үпкәм дә юҡ һиңә. Рәхмәт. Ура! Эште башҡарып сыҡтыҡ! Һөйләшер һүҙҙәрегеҙ күптер һеҙҙең. Әйе, эш көтә. Әйҙәгеҙ машинаға. Ярай халыҡ, беҙгә бында урын юҡ шикелле. Һау булығыҙ. Бибинур, ҡайҙарҙа булдың, нисек йәшәнең ошо йылдар эсендә? Фәхретдин, башта үҙең һөйләле. Нишләп һин мине иртәрәк тапманың? Мин һине эҙләмәнем түгел. Эҙләнем. Тик нишләптер һин минең... Вот һәйбәт эшләрне осраштырып, әйеме? Мин нисек шат Гөлфиә. Мин дә йәтеш кенәләр бит әле улар. Ҡыҙыҡ итеп бирешәләр. Барыһы ла иҫкиткес шәпкәләгеләр. Тик беҙҙе эш көтә. Бизнес. Былай итеп тә ярты көндө экскурсияға арам. Әйе, исмаһам, бер йыл көнө булырға тейеш бит. Бергә килһә, бөгөн якшәмбе тәһле. Артур, не булды? Юҡ, белмәмәле. Әйҙәгеҙ бөгөнгә ҡайтышайыҡ, иртәгә яңы эш көнө. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ мин һеҙҙе өйгә тиклем апарам. Ысынлапмы Таһирчик? Киттек гел. Һау булығыҙ, хөрмәттәштәр. Туҡтар инегеҙ. Нимә? Әйҙә иртәгә иртәләп киләйек. Һөйләшер кәрәк. Эксклюзив партия буйынса, башҡалар буйынса. Ысынлап, дуҫ, иртәгә торор кәрәк. Бөгөн арыҡтырҙы. Үлек кеүек йоҡлармын инде. Йоҡларһың инде. Минекеләр зәйә. Алло. Артур, сәләм. Һаман йоҡлайһыңмы әллә? Беләш, йоҡлап ҡалғанмын. Шылды. Минең 2 яңылығым бар. Береһе яҡшы, икенсеһе насар. Ҡайһыһынан башлайым? Миңә барыбер. Әйҙә, яҡшыһынан. Беҙҙең иҫәптә кәрәкле сума йыйылды. Шулаймы? Шәп, рәхмәт. Хәҙер килеп етәм. Ҡыуанырға ашыҡма. Әйҙә, насар яңылығыңды. Иҫәптән аҡсаны алып булмай. Счет заблокирован тип яҙыла. Аңламайым. Нисек? Һалым инспекциянан хат килгән. На основании статьи 76 Налогового кодекса Российской Федерации... Туҡта. Телефон аша барыбер бер нәмә лә аңламайым. Наил ағайымды бөгөн иртән допроска саҡыртҡандар. Һалым инспекцияһына. Ярай, хәҙер киләм. Тиҙерәк әйҙә. Йүгер.
Бел бер косак закон булгандыр дип килеп сагам. Электрон документтар ярылышы, алымдан касуу, башкалар. Һин берәй нәмә аңлайһыңмы бында? Бөтенләй ноль. Қанға төкілдік әмі. Хедәлиотма әллә? Халым түләргә кәрәккәнде белмәнегеҙме? Нимә шәвәйеп киттең? Улай акыл яһы булгансы, безгә баштан ук әйтер кәрәк ине. Эш түләүҙә генә түгел. Кәрәк булһа, түләрбеҙ. Ә бу документтар менән ни эшләргә? Дәнис, хәҙер ағайыңды нимә эшләтәләр? Әллә бар нәмәгә уға яҙылған бит. Шул, беҙҙең арҡала ғәйепһеҙ кешегә яла яғыла. Мин үҙемде ғәйепле һанамайым. Һин уны нисек иҫбат итерһең? Артур, белгесе алырға кәрәк. Түләрбеҙ. Ҡайҙан аҡса алабыҙ? Беҙҙең иҫәп, чү-чү. Мин ғәйепле. Алдыныраҡ алырға кәрәк булған. Атайың бит экономист. Тиҙерәк шылтырат уға. Нимә таш кеүек ҡаттың? Шулай шул. Был проблемалар уңа сүп кенә инде. Шылтыратмай мин уға. Һеҙҙе лә тыям. Шылтырата булмағыҙ. Артур, әйҙә тыныс ҡына һөйләшәйек. Хәйерле иртә, коллегалар. Ого, 100% явка. Кисе, хәл бөттө. Иртәгә аҙағыраҡ йыйылабыҙ, тип әйттегеҙ. Ни булды? Булманы. Артур, беҙҙең бизнес тамам тәйәтчик. Ҡабаланма, Нәркәс. Нәркәс хаҡлы. Күпме тир түктек, бил бөктөк. Барыһы ла бушҡа. Туҡтағыҙ әле, туҡта. Тағы ни булды? Мин белмәй ҡалдыммы? Йә, тәсләп һөйләп бирегеҙ инде компания президентына. Шым, Ни булды? ата шылтырата. Бына һиңә мөғжизә. Тиҙерәк әйтә һал. Әйе, атай. Артур, улым, һин ҡайҙа? Даниста? Мин больницаға китеп барам. Һин дә әйҙә. Такси саҡыр ҙа тиҙ генә. Ни булды, атай? Осрашҡас һөйләрмен. Мин рулдә. Телефон аша һөйләшә торған нәмә түгел. Ҡартәмә ниҙер булдымы? Атай, әйт! Ҡартатайың реанимацияла, хәле ныҡ насар. Хәҙер киләм, атай. Артабан мин үҙем. Ярар, Артур. Беҙ һине көтөрбөҙ. Һин артыҡ бөтөрөнмә инде.
Үткәрмәнеләр. Хәле бөтөнләй насар тимәк. Улындамы? Миңа уның менән һөйләшергә кәрәк. Нык кәрәк, аңлайһыңмы? Улым, миңа әйтер һүзе бар кеүек уның. Ниндәй һүз? Яшь инем. Кызыл холоклы инем. Ана шул сакта әйберҙәрҙе йыйҙым да өйҙән сығып киттем. Атайға үс итеп. Унан апайҙан һораштым. Атай нимә тип әйтте тинем. Ҡотороп йөрөр ҙә ҡайтыр тине тип әйтте. Ҡартай шулай әйттеме? Фирдәүестең әйтеүе буйынса. Ә һин? Нимә мин? Ас яланғас дегәндә йөрөнөм инде. Институтҡа сәғәт ярым йәйәү бара торғайным. Сөнки автобусҡа ла аҡса юҡ ине. Атайҙан ярҙам һорағым килмәне. Шул тиклем ныҡ үпкәләгәйнем уға. Үҙең йөрөп сыҡтыңмы? Сыҡтым тиһәң дә була инде. Ситтән ҡарағанда ул бөтәһе лә алдагүл кеүек. Үҙ көсөм менән донъя ҡорҙом. Ә күңел барыбер тыныс түгел. Ниндәйҙер бер бурыс бирергә кәрәк кеүек. Кемгәлер, нимәлер ҡайтарып бирергә тейешмен кеүек. Ә нимә тейешмен мин аңламайым. Атай һиңә берҙе ҡартай менән ултырып һөйләшергә кәрәк булған. Былай ғына, кешеләрсә. Кәрәк булғандар да бит. Аңланым ахыры. Ә бит ул миңә кәрәк. Ул миңә кәрәк, уның кәңәше кәрәк, уның ҡарашы кәрәк. Ул миңә әле лә кәрәк. Ул миңә гел кәрәк. Султанов һеҙме? Эйе, мин. Мин уның улы, ә был минең улым. Уның ейәне. Мен Султановтың врачы. Хәлдәре нисек уның? Ҡартай ҡайҙа? Алтырлык бер нәмә лә юҡ. Хәле әҙерәк керҙе, криз үтте, йәшәйсәк. Ныҡ баба был саҡта, йөрәге ныҡ шәп. Аллаға шөкөр. Рәхмәт һеҙгә. Юғиһә беҙ әллә нимәлер уйлап сығарып бөтөрҙөк. Атайым киләме, киләме? Килә, килә. Килде. Һеҙ бит Данияр бирешмәнән, әйбәт? Ысынмы? Шулай оҡшағанмынмы? Эйе, һеҙ ҙә инде. Юҡ, оҡшағанмын ғына. Нисек инде? Беҙҙең офиста постер бар, бирешмәнән. Шундағы Данияр хас һеҙ. Күп кеше бутайыл. Ә һеҙҙең исемегеҙ кем? О, минең исемем. Минең исемем Ғилмир Кәләкин бит әле ул. Авиценна. Абу Валәсинә. Нимә? Данислав, Султановтың хәле бер көй. Система ҡуйҙым һеҙҙең ҡушыу буйынса. Ярай, рәхмәт. Масканы һалып кире онотмағыҙ. Точно! Мин дә һине таныным бит, ә? Һин теге ваҡытта дуҫтарым менән ҡартайға килгәйнең. Әйе, һеҙ теге носки бизнесмендары. Хәйҙәр һөйләгәйне, әйе. Әйе, тик беҙҙең бизнес түңкәрелә башланы шикелле. Ниндәй нәски, ниндәй бизнес? Мин бер нәмә лә аңламайым. Атай, мин һиңә һөйләйем тигәйнем. Һин мине тыңламаныңды. Ярай, һеҙ ҡартайға барығыҙ. Тик тыныс ҡына. Оҙаҡ түгел, ә? Ярай. Хуш, Абу Ғалисина. Сәлам, ҡартай. Алма атай. Хәлдәрең нисек, атай? Сәлам, уландар. Ятам сонда кеше ҡурҡытып.
Хәлдәр һәйбәт. Үлергә елмайым әле. Улым, һеҙҙең бизнес нисек бара? Нимә? Ҡартатайың да беләме? Ҡартай белә, әсәйем дә белә. Дуҫтарымдың ата-әсәләре лә белә. Тик һинең генә ваҡытың юҡ миңә. Улар бит минең йортто кире һатып алыр өсөн аҡса эшләйҙәр. Ҡартай, улай түгел. Беҙ һинең йорттан ареста алһындар өсөн аҡса эшләйбеҙ. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Бер ниндәй ҙә аҡса түләү кәрәкмәй. Прокурор тикшереүе минең ғәйепһеҙ булыуымды асыҡланы. Эштә аҡса юғалыуҙа минең ғәйеп юҡ. Йорттан аресты алдылар бит инде. Мин һиңә әйтеп кенә өлгөрмәнем шуны, атай. Миңә әйтергә уйламаның да инде. Бына әйтеп торам бит. Улай булғас, мин хәҙер өйгә ҡайталаммы? Юҡ, атай, юҡ. Һиңә әле шәбәйергә кәрәк. Шуңынан бергәләп ҡайтырбыҙ. Мин был серле бизнес тураһында тағыла белгем килә әле. Юҡ инде бизнес. Бөттө, атай. Беҙҙең иҫәп ябылған. Заблокирован счет. Тимәк, берәй отчетын берәй хата менән ебәргәнһегеҙ? Беҙ бөтөнләй бер нәмә лә ебәрмәнек, атай. Ҡайҙан беләйек тә уны беҙ? Белмәгәс һорарға ине минән. Ярҙам итер инеңме? Һинең мине тыңларға ла ваҡытың юҡ. Нишләп әле мине улай бөтөрөп ташланың, улым? Сөнки һин гел шулай, тик үҙ эшең менән генә булышаһың. Миндә бөтөнләй бер эшең юҡ. Мин дә бит уйынса уйнап ултырмайым, Артур. Күреп тораһың да инде ниндәй проблемалар килеп сыҡты. Һин ул проблемалар артында ҡатып ҡалдың, ә мин хәл итергә тырыштым. Ҡартайҙан һора ышанмаһаң. Бәлки, икенсе ергә барып бәхәсләшәбеҙ. Янығыҙҙа бит үлемдән саҡ-саҡ ҡалған ҡарт ята. Ғәфү, ҡартай. Ни булды, ниндәй баҙар бында? Ничек маскағыҙҙы систегеҙ ул? Ғәфү. Ҡыҙып киткәнмен, ғәфү итегеҙ. Сығығыҙ реанимациянан. Хуш, ҡартай. Рөхсәт һеләр, тағы килермен. Һау була, атай. Иртәгә инеп сығырға тырышырмын. Данислава өчен рөхсәт итһәгеҙ. Улым! Артур, улым! Туҡта, әйҙә һөйләшәйек. Бөттө булып сығамы беҙҙең мажара? Нимә оҡшамай һиңә? Счет эшләй. Хәҙер аҡсаны бүлешеп ала алабыҙ. Мин үҙемдәге аҡсамды хәйрия фондына күсерәсәкмен. Тотош түгел инде. Мин үҙемә матур нәмәләр алам. Көндәр буйы магазинда йөрөйөм. Һатыусылар минең тирәлә йүгереп йөрөй. Ә мин уларға бынаһы оҡшамай, тегене килтерегеҙ тип кофе эсеп ултырам. Ә мин үҙемә өр-яңы гитара алыр инем. Яңы велосипед һәм яңы ноутбук. Ә һин нимә алың, Артур? Аҡсаны банкаға алам. Хеҙмәттәштәр, һеҙ мине онотманығыҙмы? Юҡ, әлбиттә, Таһир. Һөйләшкәнсә һиңә 10% ҡына.
Müһим түгел. Нисегенде мөһим түгел? Денис, Таһирның һамак атайың булһа, һиңә лә мөһим булмаҫ. Атайҙың ни ҡыҫылышы бар бында? Дөрөҫ әйтәһең, Гөлфиә. Атайҙың ҡыҫылышы юҡ бында. Таһир әйткәндәй, һин аҡсаны ҡайҙа ҡуяһың? Тотонмайым. Һеҙгә лә минең тәҡдимем шулай. Аҡсаны тотонмайынса, яңы бизнес асырға. Ниндәй тағы бизнес? Мин араным. Бәркәс көтөп тор. Тамам битәйек әле. Һөйлә, Таһирчик. Автопрокат асырға тәҡдим итәм. Хәтәр икән. Ҡурҡмағыҙ. Балалар өсөн машинкалар прокаты. Яп-яңы бизнес. Нәски ташыу түгел инде. Машинкаларҙы һатып алабыҙ ҙа, урынды һатып алабыҙ. Кассаны ҡуйып, геүләтеп, аҡса һуғабыҙ. Рустик килде. Шәп булып тапҡанһың, Таһир. Тик был бизнесты йә башында асырға кәрәк. Навыгыз еткәс түгел. Эксклюзив баштар менән эште дауам итһәк, отошлыраҡ булыр дип уйлайым. Минең тәҡдим бар. Әйҙәгеҙ музыкаль кафе асайыҡ. Кофе, сәй, йыр-моң, бирешмәләрҙе саҡырырбыҙ. Юҡ. Әйҙәгеҙ спорт мәктәбе асайыҡ. Балалар өсөн. Мин тренер буласаҡмын. Атайымды һәм уның дуҫтарын эшләргә саҡырасаҡмын. Юҡ, иң шәбе модель агентствоһы. Юҡ, нәски иң шәбе. Минең машинкаларҙа тәҡдим шәп. Һеҙ аңламайһығыҙ кеше психологияһын. Бәхәсләшмәгеҙ минең менән. Ябайы у спорт мәктәбе. Юҡ, иң яҡшы модель агентствоһы. Иң яҡшыһы нәскәй. Ялҡытты нәски. Тап шулай. Әйҙәгеҙ музыкаль кафе асайыҡ та ҡуяйыҡ. Етте. Коллегалар, минең тағы бер шәп идеям бар. Минең дә. Минең дә. Туҡтағыҙ әле. Әйҙәгеҙ, ҡартай менән кәңәшләшәйек. Сәлам, ҡартай! Беҙҙең эшҡыуарҙар килеп. Ой, Сәлам, атай! Сәлам. Әйҙәгеҙ, өҫтәл янына ултырабыҙ. Егеттәр, ҡыҙҙар. Ҡара, ниндәй егеттәр, ниндәй ҡыҙҙар үҫәләр бит беҙҙә, а? Минең дуҫтар. Менә. Шымам. Иптәш эшҡыуарҙар. Бизнес нисек бара һеҙҙең? Килем әҙерәк, шуға бизнес-тренер булырға уйлайым. Ысын әйткәндә, атай, һин булмаһаң, беҙҙең бизнес күптән түңкәрләр ине. Шулай шул. Сак, аҡсаны юғалтманыҡ. Тағы Данистың ағаһын төрмәгә ултырта яҙҙылар. Тағы ла минең атайға бурыслы булып ҡалыр инек. Һәм шуға ла һеҙ үҙегеҙ ҙә белмәгән бизнес хаҡында башҡаларға өйрәтмәксе булдығыҙ инде. Шәп икәнһегеҙ. Юҡсы, беҙҙең башта бизнес-пландар донъя. Шулай донъямы ни? Етерлек, тик күпселек пландарыбыҙ туп-тура енәйәт кодексына барып төкөрә. Нимә лә белдәйһең һин, Таһир? Был Таһир тигән малай бик булдыҡлы күренә. Шуға беҙ уны президент итеп ҡуйҙыҡ бит. Мин үҙ кандидатурамды генераль директор вазифаһына тәҡдим итергә йыйынам әле. Конкурент һиңә, Артур. Юҡ, атай, беҙ бит дуҫтар. Бизнеста дуҫлыҡ буламы ни? Булғандай. Әллә улай булғас, үҙемә лә берәй эш асырға микән, ә? Һин 40-ҡа етеп бараң. Һинең йәштә ниндәй бизнес? Эй. Һин нимә минең малайға? Ай? Нишләп? Уға улай тип әйтәһең. Ул әле йәш. Минең атай. Минең малай.
Уға, әрі ерте бизнес башларға, бұна миңа тап вақыты етіп келе. Бұна біздің де бизнес бәшіп сықты, қойнап сықты. Нинде ерек пландар инде һеҙҙең? Сәйхана асабыт? Сәйхана? Сәйхана. Уа, сәйхана, тәк сәйхана, әйдә, яха. Миңә оҡшай. Атай, улым, һеҙ нимә йоҡламай, таң араһынан бында суҡайып ултыраһығыҙ? Матур, рәхәт. Бәләкәй саҡтан алып былай таң ҡаршылағаным юҡ ине. Мин дә. Мин дә. Ҡыҙыҡ был донъя. Уйлап ҡараһаң, бына ошолайтып ҡояшҡа ҡарап ҡына тик ултырыу ул үҙе бер ғүмер. Ә бөтмәҫ мәшәҡәттәр, йән фарман, донъя мал артынан ҡыуыу, ул шундай бер ваҡ нәмәләр кеүек. Точно. Атай, әйҙә беҙ айына бер мәртәбә булһа ла, шулай итеп бергәләшеп таң ҡаршылайыҡ. Ә, улым? Ҡартай менән икәүләп булсы. О, ҡараһын быларҙы. Ә нишләп мине алмаҫҡа булдығыҙ? Һин күп һөйләйһең.